Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-agi beddemma n wass-agi n lǧemɛa, ass wis sin n waggur n ɣuct 2024, akka d-twalam di le décor akked yeɛni di le titre yexdem i l'émission akini, d amulli wis 78 ideg i d-tennulfa terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la jeunesse sportive de Kabylie, d akini i tama usawen n temdint n Tizi Uzzu, la haute ville, dihina i d-tennulfa terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ass-agi d aseggas wis 78, nniɣ-as ad nexdem srid akini, ma tebɣam ad d-tilim yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tikim yid-neɣ diɣenni, wa d-tinim d acu i tettwalim, ar wanda tewweḍ JSK, d acu i twalam, vraiment yeɛǧeb-iken i la JSK deg wasmi d-tennulfa, anwa aseggas, anta l'équipe i ken-iɛeǧben, nekk ad d-qqimeɣ yid-wen, ma tebɣam ad d-tebɛem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88, normalement kulci ihegga bac ad d-tessiwlem. Normalement kulci heggaɣ-t-id. Donc, ass-akini d amulli wis 78 i d-tennulfa la JSK, walaɣ llan kra n wid i ɣ-ittabaɛen, bien sûr, leqdic-nneɣ, s-iniɣ lɛeslama-nwen, wid i d-ikecmen. Ẓriɣ ma zemren ad iyi-d-inin kan ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata ar ɣur-wen. Ur ẓriɣ ara, balak ad vérifier même d akini ɣur-i ula d nekkini, s ttawil, xaṭer nekkni, bon, c'est un travail, akken s-qqaren, xas mačči, xas amateur s ttawilat, mais nessigi ad nili professionnel diɣenni di leqdic i nxeddem. Donc, ma tebɣam ad tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen ar wanda tessaweḍ terbaɛt la JSK. Bɣiɣ ad ẓreɣ surtout Kamal, walaɣ Kamal ikcem-d dihna, ma yezmer ad iyi-d-yini ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Normalement yetteffeɣ-d, ad t-vérifier dakini ɣur-i. Ẓriɣ ma yetteffeɣ-d, ma yetteffeɣ ṣṣut akken iwata. Ad t-vérifier qbel. Yetteffeɣ-d, yetteffeɣ ṣṣut. Tanemmirt, tanemmirt, atan donc vérifier au niveau, à mon niveau, yetteffeɣ ṣṣut akken iwata. Donc, d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ tamezwarut, en attendant bac abɛaḍ ad d-ikcem, ad aɣ-d-yeḥku ɣef la JSK, amek i tt-yessen, amek i tt-yettabaɛ, i lweqt i tt-yettabaɛ, d acu i tt-iɛeǧben deg-s, d acu i t-yeǧǧan yettabaɛ tarbaɛt n la JSK, mačči d tarbaɛt nniḍen. Ad d-xebbreɣ kan belli tarbaɛt dɣa n la JSK n tura, bien sûr, tessufeɣ-d kra isallen, bien sûr, lmend usmekti-akini n useggas wis 78, umulli wis 78 ideg i d-tennulfa la JSK. Ass dɣa tura akka di la JSK Official Store neɣ taḥanut n la JSK dakini rrif, icudden ar wennar Ukil Remḍan anda tella tetturar zik la JSK. Ass-agi fetḥen tiwwura n tḥanut akini, ɛla ḥsab akka i t-id-nnan, nnan-d ad tefteḥ di 10 alamma d 12, u di ssaɛtin alamma d 8 n yiḍ, anda ad zzenzen llebsat n la JSK, ad zzenzen avec une réduction de 10%. Win yebɣan ad yerbeḥ 10% par rapport ar ssumat n les équipements yeznuzu la JSK, bien sûr, le maillot d wayen yettabaɛen, ad terzum ar dihina ɣer la JSK akken ad d-twalim, ad d-taɣem imahat, ad d-taɣem i la boutique akini. La boutique i d-izgan deg ubrid-nni gar, bien sûr, annar Ukil Remḍan abrid yettawin ar la wilaya, en face la maison de la culture, ma tebɣam ad terzum ar dinna, bac donc ad d-taɣem imahat ayakini. Ayen nniḍen, la JSK texdem-d, tesmekta-d kan les grandes dates anda tarbaɛt n la JSK tamezwarut tennulfa-d, xedmen-d une courte vidéo akkenni, smekta-d belli la JSK tennulfa-d deg useggas, tuli-d ɣer le niveau-yakini, ad s-nini tura la première division. Donc tuli-d seg wass n 69, tewwi le titre amezwaru, tewwi-t di 73, c'est le championnat. Umbeɛd tewwi taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer tamezwarut, tewwi-tt donc di 77, 1977, u tewwi le premier titre continental deg useggas n 81. Voilà, donc smektan-t-id. Dɣa mbeɛd, imahat ad seyyiɣ ad awen-id-sɛeddiɣ la vidéo-yakini i d-xedmen di la JSK, i d-ismektan akkit le parcours-akini n la JSK. C'est un parcours riche, anda, bien sûr, tessaweḍ terbaɛt n la JSK texdem 28 les titres, 28 les titres, mačči d kra. Ad seyyiɣ ad ssaliɣ la vidéo i d-ismektayen akka le parcours n la JSK. Ma zemreɣ ad awen-t-id-ssaliɣ, ad seyyiɣ, ɛla kulli ḥal, ttawilat d amikru d amecṭuḥ, d aqdim cwiya, d ttawilat rudimentaires, mais nseyyi ad d-nexdem ayen nezmer. Donc voilà, ad seyyiɣ dqiqa kan, voilà, aywa, aywa. Normalement, neṭṭef-itt-id, normalement, nezmer ad nesɛeddi une courte vidéo i d-texdem la JSK, d asmekti i d-tesmekta, d takini i d-tesmekta, am wigi wis, donc, wis 78, la JSK, tennulfa-d si lɣuct, umbeɛd tuli-d, umbeɛd, voilà. 73, c'est le premier titre de champion, umbeɛd la première coupe d'Algérie, 77, umbeɛd le premier titre continental, 81. Voilà, tarbaɛt n la JSK, bien sûr, et puis les titres nniḍen, bien sûr, mačči ḥaǧa aya, akka tettwalim dagini, 28 les titres i tewwi terbaɛt n la JSK. Donc c'est quelque chose, bien sûr, d ayen yessefraḥen. C'est le club le plus titré d'Algérie, akken s-qqaren. Ɣef wayagi, ur ẓriɣ ara ma yella walbeɛḍ yebɣan ad yessiwel, ad yini ṛṛay-is ɣef terbaɛt n la JSK. Nekkini, en attendant, bien sûr, nekkini sɛiɣ ṛṛay-iw ad t-id-iniɣ i temsalt-agi n la JSK, ula d nekki ssneɣ-tt. Nekkini ssneɣ la JSK, Ukil Remḍan. Tuɣ-d dinna, nettaɣ-d, xas meẓẓiyit, meẓẓiyit, mi nettruḥu nettwali tarbaɛt n la JSK, nettemdeggar, xas meẓẓiyit, nettaf amek tettawi tkeččem, tiswiɛin ttɛawadeɣ znuzuyeɣ i daɣen yeddan, deg zik i tella takini. Commerce-nni tiki yella, yella. Donc nettruḥu-d ar dinna, nekkini ad d-iniɣ kan ad cfiɣ la meilleure équipe i ḥemmleɣ di la JSK, d tarbaɛt-nni, bien sûr, n lweqt n Dali Racid, Paris, Radio Paris, Ɛellan, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Racid, akked wiyaḍ nniḍen, i teswiɛt-nni tturaren mliḥ. Le premier titre di teswiɛt-nni, ayagi-nni, donc, ça m'a marqué, teswiɛt-nni, marqué par teswiɛt-nni, idurar, les joueurs-nni, wid ḥemmleɣ mliḥ, bien sûr, Dali Racid, ad t-iṛḥem Ṛebbi, un attaquant hors pair, ssineɣ-as, Faris Racid, Ɛellan, Ḥanaci, amek i s-qqaren, Ɛemrus, Beɛd Serbaḥ, wiyaḍ nniḍen, aṭas n ijuren nniḍen qui nous ont marqués, yeɛni, i nḥemmel, mazal ar tura nettxemmim fell-asen, ttmektayen-aɣ-id la belle époque di teswiɛt-nni. Donc voilà, ad nuɣal balak s tewriqt ad d-teddem i d-yesnulfan la JSK, les présidents i iɛeddan ɣef uqerru n la JSK, ad d-teddem tawriqt n tewriqt ddemma ɣef wayagi-nni, u leqdic-nneɣ surtout di ɣuct-agi-nni, ad nseggi, ad d-nesmekti les grands joueurs n la JSK. Kecmet-d daymen Kabylie News Télévision, ad d-tafem aṭas n leḥwayeǧ ara d-nheggi i terbaɛt n la JSK, ad nseggi ad d-nexdem leḥwayeǧ-agi-nni, ad tent-id-nheggi avec une recherche, bien sûr, ad wen-id-nawi kac ḥaǧa ara tissinem mliḥ ɣef terbaɛt n la JSK. Donc, voilà, acu ad tessiwlem, bien sûr, aql-aɣ srid, aql-aɣ srid, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ en direct, win yebɣan ad d-yawi awal ɣef terbaɛt n la JSK, amek i tt-tessnem, d acu i twalam deg-s, donc, ma tebɣam ad d-awin awal, asawaḍ ɣur-wen. Tanemmirt. Ad nuɣal akka ciṭuḥ, ad d-nawi isallen, isallen, bien sûr, yeɛnan lmerkaṭu, yeɛnan l'école, ad d-nefk la situation. Qqimet-d. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef umulli wis 78, tarbaɛt la JSK, aql-aɣ yid-wen dakini, ad neqqim akka alamma 11 u rbeɛ, 11 u rbeɛ, 11 u nneṣ. Ainsi, en fonction des appels-nwen, bien sûr, ma tekkam-d. C'est une émission ur nebni ara ad tt-id-nexdem, mi nexdem-itt-id akka, nenna-yas balak ad tebɣum ad d-tinim awal ɣef ilmend umulli-akini. Bien sûr, asawaḍ ɣur-wen. Anda yessaweḍ le mercato useggas-akini, donc unebdu-yakini, neɣ le mercato estival di terbaɛt n la JSK? Mazal atan yeḥbes ɣer tesɛa yemyuraren i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Ma tebɣam ad ten-id-nesmekti, Gaya Merbaḥ d amezwaru, sin ɣer-s Muḥemmed Amin Madani, sin ɣer-s Leḥmari Ayman Ɛebdelɛaziz, sin ɣer-s wis rebɛa d Kanouté Sadio, d aberrani, bien sûr, c'est un Malien. Muḥemmed Riḍa Ḥamidi, d wis xemsa i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Idir Muqeddem, d wis setta, officiel wikini, officiellement engagé à la JSK. Donc, Idir Muqeddem, enfin, annoncé par la JSK, mazal tura l'engagement au niveau de la Ligue, bien sûr, mbeɛd ara d-ibin. Lounes Aǧuṭ, diɣenni, il est engagé, dɣa, neɣ recruté à la JSK, en attendant, bien sûr, ar zdat, rnu-yas Babacar Sarr akked Cekkal Ɛeffaf Ḥaǧi. Wikini officiellement, donc, i ten-id-annoncé terbaɛt n la JSK, tesɛa imyuraren i d-annoncé, tewwi-ten-id terbaɛt n la JSK. D acu yella lhedra ɣef sin iberraniyen, mazal ur d-iban ara ɣer wanda i tessaweḍ lḥala-nsen, yella lehdur di les réseaux, di la presse en général. Wikini, bien sûr, amezwaru d Walter Boualaya, qqaren-ak wakini dayen yestenya un pré-contrat neɣ un contrat électronique, en attendant ad d-yaweḍ ɣer Lezzayer. Ṣṣbeḥ-akini yeffeɣ-d yiwen lexbar, qqaren belli ad yili ikcem-d ar tmurt n Lezzayer, yesɛa un problème de visa, apparemment ikcem-d wakini, tamurt-is le Congo neɣ la Zambie en même temps, c'est une double nationalité, c'est un avant-centre, nnan-ak d lɛali-t, ma ikcem-d, yurar di la JSK, d lɛali-t, aṭas n trebbuyaɛ i d-yelɛeb, yelɛeb d L'Ahli, Lqadisiya, Nnehḍa, ẓriɣ ma d tagi Lmerruk neɣ anta nniḍen, mais 14 juillet d asawen ur yesɛi ara tarbaɛt, donc il est libre bac ad d-ikcem. Amyurar wis sin i tettraǧu terbaɛt la JSK, ɛla ḥsab kra ussan i d-iffɣen, mazal il n'est pas recruté officiellement, ur t-id-nnan ara, wakini Djibril Ouattara, wakini le Burkina Faso, yesɛa 24 iseggasen di leɛmer-is, c'est un avant-centre, d lɛali-t diɣenni, meɛna mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, mi yekcem-d neɣ iḍelli, llan kra isallen i d-yeffɣen i d-yennan belli Djibril Ouattara yewweḍ-d ar Lezzayer, yerza ar Ɛin Benyan, anda tella, anda tettheggi terbaɛt n la JSK stage-nnes wis sin, ara idumen arma d 12 ɣuct. Donc, yerza ar dinna bac ad yesɛeddi contrôle médical, umbeɛd ad annonsin imahat le contrat-ines. Ad smektiɣ kan le recrutement des étrangers, mačči des Africains, akken t-id-nniɣ la dernière fois. Les étrangers en général, imi ara d-recruter terbaɛt tura, mačči am zik. Ah, ṣeɛb lḥala abrid akini la FAF, imi tserreḥ i trebbuyaɛ ad d-awint azal n xemsa yemyuraren. Zemrent ad d-awint alamma d xemsa yemyuraren. D acu kan, ilaq imyuraren akini au moins ad d-ikini xemsa les matchs officiels i tmurt-nsen, c'est-à-dire c'est des internationaux, au moins leɛben xemsa les matchs officiels. U tis snat, ilaq ad sɛun 30 iseggasen di leɛmer-nsen maximum. Ilaq ad ilin meẓẓiyit cwiya. U ayen diɣen ara yessexlaɛen les trésoriers n trebbuyaɛ, d akken ilaq ad heggin une caution, une caution n 12 n wagguren n lexlaṣ, ad tt-sersen, donc au niveau de la FAF, la caution akini, c'est-à-dire d agaji. Azal ara yettwaxelleṣ umyurar 12 n wagguren, ilaq ad ten-heggin, ad ten-sersen au niveau de la FAF, ad ten-id-récupérer mbeɛd ma iruḥ le joueur-nni, ad iruḥ ma mruḍan, ma yella yella-d xilaf-nneɣ, d idrimen akini i s ara ttwaxellaṣen. Donc, ilaq ad yesɛu diɣen i umyurar un permis de travail et un dossier médical. Donc, lmeɛna-s, ad teṣɛeb teswiɛt, JSK ma terna-d sin imyuraren akka i d-nniɣ akka, Djibril Ouattara akked Walter Boualia, ad tessiweḍ, ma nerna-yasen diɣenni, amek i s-qqaren, ma terna-yas Matuti, mazal-it ur iruḥ ara. Matuti, anwa nniḍen, yella diɣen umyurar nniḍen, donc, tessaweḍ xemsa. Donc, ma yella ttwaxellaṣen, ad s-nini, 400 melyun neɣ 500 melyun, ilaq ad theggi azal n 30 imelyaren, gar 20 ar 30 imelyaren n centimes, bien sûr, ad ten-tesres au niveau de la ligne. Voilà, ixaṭer kul yiwen, kul amyurar, ma ulac gar 5 ar 6 imelyaren ara sersen, ad s-nini gar 4 ar 6 imelyaren maximum, ma yella 500 millions le salaire d'un joueur, ça veut dire, ḥseb, ad s-nini gar 18 ar 30 imelyaren ara sersen comme, donc, ad ten-sersen comme caution i les joueurs akini, bac akini azekka ur d-yettili ara lxilaf, xaṭer acḥal d abrid tarbaɛt ad d-tawi amyurar, umbeɛd ur tettxelliṣ ara, ad iruḥ ur tettxelliṣ ara, umbeɛd d la FAF i yettxelliṣen daymen les frais-akini, ttuɣalen umbeɛd c'est des, amek i s-qqaren, c'est des dettes i seɛɛun les clubs akini, ay ma xelṣ-iten mbeɛd ar zdat, ticki d iberraniyen tettxelliṣ la FAF, bien sûr, ticki d wid yellan dagi Lezzayer, ilaq ad ten-txelleṣ terbaɛt i t'engagé. Donc, le jeu est serré tikkelt akini, ɣef wayakini, donc, aseggas akini ad teṣɛeb lḥala deg wayen yeɛnan le recrutement des étrangers, iberraniyen, mačči les Africains kan, akk les étrangers, hein. Abrid iɛeddan nniɣ-d les Africains, le recrutement des Africains, pas nécessairement les Africains, les étrangers en général, ilaq une caution, une caution useggas n lexlaṣ. Aseggas n lexlaṣ ilaq ad ten-heggin de côté, akkagi ad ttwaxlaṣen les joueurs-nni, ma yella azekka bɣan ad ruḥen neɣ s widak i s ara ttwaxlaṣen. Mačči awi-d ajewwir, mbeɛd ad ḥeṣlen, sellket-aɣ, sellket-aɣ, ma ulac la FIFA tezmer ad d-tessufeɣ des sanctions, ad tkellef kter n wayen yuqmen, kter n wayen ilaqen. C'est-à-dire, tuxelṣin ad ttwaxlaṣen, mais en même temps ad uqmen, ad rnun lexṭiya en plus. Donc, voilà, donc, d acu ara d-iniɣ. Pour le moment, ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib belli Walter Boualia akked Djibril Ouattara, belli ils sont engagés. Pour le moment, donc, la JSK tesɛa Mamadou Traoré, Matouti, wikini sin les joueurs déjà llan, wiki llan. Rnan-d ɣur-sen Sadio Sané akked Babacar Sarr, wikini tanonsi-ten-id la JSK. Donc ça fait quatre. Tura, ma yella bɣan ad rnun Walter Boualia akked Djibril Ouattara, ilaq ya Matouti Traoré, ya Madou Traoré, ya d Matouti, ilaq yiwen deg-sen ad as-serrḥen. Xaṭer pas plus de cinq joueurs i tezmer la JSK ad ten-id-tawi. Donc, voilà. Pour le moment, nniɣ-awen, Walter Boualia akked Djibril Ouattara, ur t-id-annonce ara la JSK s wudem unṣib. D lehdur kan sur internet, qqaren belli l'option elle est prise, d lɛali-ten les joueurs akini ad ten-id-awin, meɛna pour le moment mazal ur d-iban ara. Ma bɣam kan ad wen-id-awiɣ awal ɣef Walter Boualia yakini, yesɛa 29 iseggasen di leɛmer-is, ur yesɛi ara tarbaɛt akka actuellement. Donc, yurar aṭas n trebbuyaɛ, L'Ahli, Lqadiciya, L'Ahli une autre fois, Nnehḍa, ur ẓriɣ ma Nnehḍa Berkan neɣ anta, d'après akken t-id-ufiɣ. Ma d Djibril Ouattara, netta yesɛa 24 iseggasen di leɛmer-is, tmurt n Burkina, yetturar mliḥ i l'équipe nationale-nsen, yewwi-d 14 les buts, c'est un avant-centre, d lɛali-t, donc, nniqal yetturar RS Berkane, taggara ifuk Le prêt, c'est un prêt i yetturar RS Berkane. Tura, bien sûr, yeḥbes au niveau de RS Berkane. Donc c'est pour ça tezmer ad tt-id-tawi la JSK. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef le mercato. Le mercato, encore une fois, ma tebɣam ad d-iniɣ les résiliations, anwi iruḥen akkit: Reḥmani, Cemseddin, Mwaki, Dadi Ḥusin iruḥ, Rida Bumecra iruḥ, diɣenni Suyad Badreddin dayen iruḥ, Usama Geṭṭal iruḥ, Fayek Ɛemran iruḥ, Fuad Zegrar iruḥ, Rafiq Mendes iruḥ. Wik akk ruḥen, mazal llan wiyiḍ, ils sont en négociation d terbaɛt n la JSK bac ad ruḥen, mais pour le moment mazal ur d-iban ara ma ssawḍen msefhamen yid-sen neɣ xaṭi. Donc pour le moment rien n'est clair. Ma yeffeɣ-d kra, bien sûr, ad as-id-nawi sans problème. Aql-aɣ i wayakini i nettazzal dakini. Ass-akini d ass n lǧemɛa, yeḥma lḥal dakini. Voilà, d aya ara wen-id-iniɣ ɣef ayen yeɛnan le mercato. Nettkemmil di leqdic-nneɣ. Ma tebɣam ad tessiwlem, s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef, amek i s-qqaren, le 78, 60, amulli wis 78. Amulli wis 78, ideg i d-tennulfa terbaɛt ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel. Tanemmirt-nwen. Akka newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ spéciale, yezmer lḥal ad nuɣal deg yiḍ akkenni s yiwet n tedwilt anda tzemrem ad tessiwlem. Axaṭer tura nxeddem-itt-id kan akka à l'improviste, llan wid ur yeẓran ara belli ad nexdem l'émission. Donc, qqimet yid-neɣ wid yellan yid-neɣ, lɛeslama. Wid ara iwalin la vidéo-yagi, partajut, ma tebɣam ad tpartajim diɣen, ma twalam tewwi-d kra imeɛnen, bien sûr, ma ur temɛin ara ur walit ara, mi nekni nxeddem s nneyya-nneɣ, wid issalmen akken nezmer. Donc, ad d-smektiɣ kan, ass-agi, di la boutique officielle n la JSK i d-yezgan rrif n unnar Ukid Ameqqran, en face de la maison de la culture. Tzemrem ad terzum ar dinna, ad d-taɣem llebsa n la JSK, officiel, avec une réduction de 10%, akka i t-id-nnan di la page officielle n la JSK. Donc, ma d ayen yeɛnan, ad d-smektiɣ kan une dernière fois diɣen, pour les recrutements, mazal teḥbes ar tesɛa imyuraren i d-tewwi la JSK, c'est officiel, annoncé officiellement di la page n la JSK. Ma d wiyiḍ, tella lhedra fell-asen, wikini i iheddren, bien sûr, d sin imyuraren ifriqiyen, Walter Bwalya, c'est un Congolais, Zambien, mazal ur d-iban ara, Djibril Ouattara diɣen, c'est un Burkinabé, d lɛali-ten ɛla ḥsab le parcours-nsen, ayen d-nnan fell-asen, surtout i tɣamsa. Ma d, mazal c'est pas officiel, iban walu officiellement, yernu diɣen la JSK tesɛa sin imyuraren, ilaq yiwen ad iruḥ, ya d Traoré, ya d Makouti, yiwen deg-sen ad iruḥ, bac ad yili zemren ad d-awin wiki d Walter Bwalya akked